Tamso joto kokboro explain juisel nai tangnai hasta ni rungsrung tongnai lokurung no mo hongkha tini women college ni notification tubui phaikya women college o sport round admission de wngnai na third round merit list de nokhornai hinui kwbangma rungsrung tongnai rok no comment khlaikya tini video tubui phaikya hingkhe je women college o rungsrung tongnani hinui uansukgui apply khlaijak rok borokni sport round admission kwrui only third round admission wngnai third round tini 27 তারিখ জুন 2025 ni salo merit list nokhornai tinta tamani jorao hingkhe aboni yagulo norokni merit list nongkhorya abo je ongkhornai bini admission wngnai 30 তারিখ জুন 2025 ni simung 1 তারিখ জুলাই 2025 jora 3ta ni simung sorry 11ta AM ni simung 3ta PM jora admission narakjaknai hainai sapero teisa 30 তারিখ জুন 2025 ni simung 1 তারিখ জুলাই 2025 o salo norokni admission narakjaknai haikhe jotono kha khlaio bujikhana.